Aphrangsi Karbi Anglong News channel kachinghon pen kelangver arat atum kardom pajirlo, kardom, neli men Edward Sangkro. Pini nanglitum aphan birta nangkevanpiji abangke lapenlo nelitum Karbi Anglong News channel pen. Non MLA election apor nangleji dokdoklo, mangphu kelekji apor nangleji dokdoklo. Apor ahut Karbi Anglong angkang along hin hin party kachibung kachisan lapuson dolo. Lapen anparta me Karbi Anglong angkang ke opposition party kangtang kring pulote APHLC henlo, All Party Hill Leaders Conference atum henlo, kangtang krong, kangtang kling J I Kathar kachari pon atum henlo. Tame non MLA election nangleji dokdok ahut Congress pen alliance kedo alam puthe puthak. J I Kathar tame APHLC atum anke Congress atum, mane Congress party alongsi dun-etlo pu alamthe puthaksi penang an social media along chepaklang ponlo, lapen anparta me paklang ponlo, lapen anparta me Karbi Anglong arat atum kemanghu dolo, lapen anparta me APHLC ke avelo, mane APHLC ke Congress si dun-etlo, lapen latum alliance avelo pu alamthe puthak ko-an alam ahok ma, ladak Duar Bagori APHLC amaiphu neli dungsi dolo, anparta me lamthe isi hini arjuponji alamthe pen ko-an alamthe kepaklar pen nangthan unji ma, lasi non alangtum dungsi neli, alangli dungsi neli pute bok-ikpo. Aphrangsi nelitum Karbi Anglong channel kardom pajirlo kahai. Pini nangliphan kardom nangkarju kangtung abangke lahei henlo. Nanglitum opposition party atum ke ladak non Duar, mate ladak Karbi Anglong angkang ke ingtang klinglo. Tame kedamtang an tame nanglitum penang MP election tame penang an kachepahai dunji aphan bor-i ponlo. Lapen anparta me kehai ta dolo. Tame non MLA election ahut abangke nanglitum Congress anatthusi alliance dundet lapen anparta me ka Assam anatthu mate pen kevang Gaurav Gogoi alangli alongsi nanglitum dun-et pu lasonsi penang an social media along pachethang ponlo, Facebook along bithi tame. Lasi labangso alam puthak ko-an alam ahok nangli klardak pen than pachini. To aphrangsi nanglitum media akorte atum sitame kardom pilo, laso alam nelitum aphan nangkarju puthak sitame klardak pen nelitum nangthan pon-ikpo. Lasi laso alam abang social media chatai along je APHLC pen Congress atum alliance pu alam abangke lake ahokpet alam kali. Athema nelitum APHLC atum keklem kedam nelitum kechipatu pu lason neli hanghe. Pen nelitum social media chatai along laso alam ke nelitum ningje ta ningjejelang, nelitum high command pen, central committee pen ta ningjejelang, LA committee pen ta ningjejelang, pen nelitum CC committee pen ta ningjejelang. Lasi nelitum Congress pen alliance doji dode alam abangke lake helopik hangjang lang, athema nelitum APHLC atum abangke alliance lake doreji pute komantu pen nesi nelitum dodun-etlo. Sitame nelitum dodunde. Lasi ladak ke nelitum asar mate ningjedaklo, Congress pen pini nelitum alliance kedoji alam ke chingki ta chingki kelang, chethan ta chethandelang, pen Congress along kedunji alam masi ave. Lasi hoi inut abang nelitum social media chatai along keningje do tahai. Lake aya pak a-party sitame lake propaganda pu ala kedo, kepachethang ta pu abangke. Lasi non BJP atum laso alam kevan abangke alanglitum non Karbi Anglong along election moning 2026 kedopo. Lasi alanglitum la abangke nelitum APHLC aphan Karbi Anglong arat atum je APHLC aphan kachinghon kanangchitodun, ba APHLC along nangpangtangdun, arong rup along kedo APHLC along klembang atum aphan an sitame lake aning kepabobji aphansi lahai alam ke kaningje chot. Lasi nelitum ahin pen sitame lahai kachingvai singsai ke ave. Lasi alanglitum methang si lake non 2026 election abangke alanglitum keremji aphan alanglitum angtar chelong-etlo pusi la abangke nelitum APHLC aphan nongno nangkejo pusi neli jongdamdetpo. Lasi alanglitum kopi pusi la non sitame Karbi Anglong along alanglitum thurpak pen kopi pusi Congress aphan alanglitum abangke ladak Gaurav Gogoi aphan sitame vangdet pu kopisi alanglitum la-an ke protest nangji akam kedo. Jongsi neli Congress abe kedun pu aphan kali, sitame ke support dun aphan ta kali, sitame alanglitum jongsi BJP atum pini keklem kedam kechokche chetheklongle ba ave pute alanglitum la-an phere nangne, la-an protest nangne. Pavang na, je lake Karbi Anglong CM masi keningjelo ke. Alangli ke corruption, Karbi Anglong along corruption ko-an ma sitame ladak nangpatar lipji aphan sitame CBI sitame aphan sitame welcome lo pusi alangli keningje. Tangte alangli CBI aphan sitame welcome set lo, la-an adai kave pute. Ante non Gaurav Gogoi ke alang ke CBI monit ta kalilang, Congress along, Assam Pradesh along, president kevang anta la-an kepherelo, la-an ke protest nanglo pute, la-an ke condemn pute. Ante hala CBI kevang ahut abang ke alanglitum kopilo ante answer chepidunpo. Ladak pensi alangtum methang si ladak ke Karbi Anglong along corruption do pu kechepaklang do, netum kechokche do pu kechepaklang do angtar dokoklo. Ye kedamtang Karbi Anglong along ko-anlo ne keduk kesung chetong nang ahut setame social organization ruling atum bandet pen regional party atum kesesong, social organization atum kesesong, Karbi Anglong along keduk kesung aputhak setame penang an kesesong kechito dolo setame Karbi Anglong along non do ilitum chitherak meme. A Chief Minister kedam ke Golaghat along si hadak Chief Minister gari ta kevar pulo. Ahok pete hadak ke Chief Minister gari ta kali, Atul Bora gari aphansi kevar. Setame Karbi Anglong along abang ke CM EM pen thurpak kesesong ladak ke protest kedokok. Lasi lahai abang ke non mo nangli nangkarju alam abang ke nelitum APHLC pen ke lahai abang ke kechingvai chingsai ta avelang. Alliance kedoji aphan abang ke nelitum kechingvai kechingsai kethan ke kehaihe pu aphan ta kalilo. Nelitum apor do, nelitum lahai mo apor alongsi nelitum chepaklangpo setame nelitum ke Congress pen alliance ji ba Congress alongsi dun rupji pu abang ke nelitum mathathe. Lasi Karbi Anglong along ahok tema je Karbi Anglong along chot kalilo, Assam along setame non ruling party atum keklem kedam kechokche kelele aputhak abang ke Congress along setame nang protest dunlo, lapen chot kali Lurinjyoti Gogoi lapen Ajit Bhuyan lapen ke Akhil Gogoi atum party pen nelitum APHLC party setame jelangpet pen non kedobom a BJP atum aphan abang ke MLA ahut abang ke laso a-government aphan pasun nangji, itum terek nangji pu mate nelitum kechingvai chingsai do. Laso kechingvai chingsai along setame Congress along ta nangchedondunlo, nelitum regional party atum chingvai chingsai along nangchedondun. Laso apotsi Congress pen alliance do pu akoi nangpidun chot. Lasi pini Karbi Anglong arat atum manghu nangne, nelitum APHLC kesesong abang ke aphi kit kengkam isi pu kalilo, chojeng ba chirang chiroi relo, nelitum kemang abang ke Sixth Schedule implement longvek nangji, lapen ke 244A Karbi Anglong arat komantu pen ne akemang ahemprek chun nangpo. Lasi nelitum kede sesong thiplo, lapen kevangji kedamtang ta sesonglo, non ta sesonglo pen kevangji alam setame nelitum asar nangkejapon alongsi nelitum arjapon thippo, lasi ladak nelitum APHLC pen ko-an ma kesesong, halaso angdeng alongsi non Assam Pradesh President abang kevang ahut setame je APHLC atum kesesong an abang ke akeme aphansi kesesongpo, alangli setame nangchedondunlo. Laso nangkechedondun ajoine si alangliphan setame Gaurav Gogoi aphan ke aning kejangji. Kedamtang Foundation Day along setame nelitum chetheklonglo. Hadak Akhil Gogoi pu kangdaklo je neke non next Assam Assembly along abang ke Karbi Anglong a 244A alam aputhak ke ne laso Assam Assembly along ningjedunpo pudunpo pusi halaso ahut Akhil Gogoi chechak tekang. Chechak tekang pen laso ateng si alangli Assam Assembly along setame ningjelo. Setame Karbi Anglong a BJP ahut ke halaso setame Akhil Gogoi aphan setame laso Foundation Day along nangdun pen je 244A alam nangkeningjedun pen ahut setame alangliphan ke pini ne nongno si jorong, pini ne akoi si pitap rong. Setame ako aphi ningjedun thudet alangli alam ateng pen Assembly along ningje thudet aphi setame hala ahut setame ako Karbi Anglong along non kedobom a BJP atum abang ke alangliphan abang ke ako nongno si jorong, ako kiputap si pini ne si arbok thurong. Lasi ahokpet abang ke BJP a government atum abang ke hemprek kehang helo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum manghu nangne, pen nelitum APHLC atum abang ke hemprek aphansi song thipji. Lasi Karbi arat atum ning kethe pensi nelitum APHLC along non kevangji MLA abang ke nanglitum nangcherap nangchetongdun pen non kikhibom Team Karbi Anglong lapen de Himanta Biswa Sarma aphan abang ke ilitum angkur apholong helang lapsi ilitum Karbi Anglong keduk kesung an pen ta chepajok nangpo pusi neli solangdo Karbi arat aphan ta pachinilo. Kardom. Dinglo ba? Pini Karbi dola. Tangte nanglitum la kecheke pidam voter list kangthan alamthe tame nangtum pini an chepaklangponlo. Tangte nanglitum la non Congress atum pen tame chingki chethanbom pulo, lapen anpar tame kaprek kaprek te tame itum akhei pen kaprek atum aphan tame chingki chethanbom, lapen nangchedondun aja pu. Tangte nanglitum nangchingki nangchethan pen kadokave akam chunde pu kecheke pen nangtum ingthan longji ma pen atum nangpangthan longji ma, nangtum ahin pen ingthan unji ma? Nelitum Congress aphan kipu abang ke je kechebe aso amen kangthan along ta nangchedondun nangji, laso alam aputhak abang nelitum Congress atum aphan sitame, alanglitum sitame nangchedondun. Athema Congress atum sitame nangchini kedamtang ko-an ma nelitum High Court along IPL kipi an sitame alanglitum laso aproman anta nangthekdun long apotsi, alanglitum abangke non Congress atum kopi apotsi nangchedondun nangkok pote, non ilitum Karbi Anglong along chole eviction kalilo. Non Bodoland along, Dhemaji along, Lakhimpur along, ilitum theklonglo. Laso apotsi keduk kelak alongle loksi je Assam a-government non Himanta government abangke longle kithi, alangli Ambani aphan longle kipi mane kopilo pote alangli suki abangke ta thirklok nangpo. Ambani aphan longle pilote ladak abangke alanglitum central government pen sitame isi arjap kluk ba alangliphan keraikom sita dopo, alangli suki sitame keraikom dopo aphansi alangli abangke non eviction koribo. Lasi laso aputhak abangke Team Karbi Anglong lo atum aphan ke pini Assam along a-Congress atum ta totally aning dokde. Lasi nelitum keche kebi atum aphan ke amen ingthanvekpo pu abangke nelitum kopi aphan keche kebi mane komat keche kebi atum aphan lo. Mainly ke Bangladeshi lo, Bengali lo, Bihari lo, lahai atum aphan. Lapen ke dak Karbi Anglong along kedo 1939, halaso 39, 37, 38, halaso along kedo atum aphan abangke alang nelitum Sixth Schedule along sitame lake do, ladak halaso pen nangdodun atum aphan ke nelitum lake amen kangthanji aron ave. Sitame ladak pen aphi pen kevang atum aphan si nelitum abangke amen kangthanji pu alam abangke pini Congress atum ta nangchedondunde pu abangke alanglitum ta nangpudundunde, athema nelitum ke Karbi Anglong along non nelitum APHLC kechari atum abangke constitution aron si kafollow. Nelitum abangke komatne political leader nangpingkhat voivoi pule nelitum abangke kekroidun ret kali. Lasi nelitum asar sitame la abangke puthiplo, je Congress atum sitame laso nelitum keklem kedam along ke nangbadhadunde pu alangtum sitame lamchak nangchipi nangkoklo. Athema nelitum constitution aron follow pamelo, lapen ke Gaurav Gogoi amat ta lahai constitution aron abangke alangli ta chini pame. Lasi nelitum ko-an ma keklem kedam along sitame nelitum akechokche along pote chokche pu abang nangjongdun tame. Sitame nelitum choklim pen keklem along ke National Party atum sitame nangchedondun nangji pusi nelitum kedamtang an BJP atum sitame nelitum ke Team Karbi Anglong aphan sitame Tuliram keja pon a-government aphan tame voter list, separate voter list selam nangji pu abangke nelitum bare bare nelitum APHLC pen sitame choningrilo sitame alangli bonainedetlo. Anchot kali non abangke alangli abangke ladak keche kebi atum aphan voter list ingthan-et nangji pen election nangpathudun longle pu abangke APHLC atum kepachorai pusi abangsi alangli abangke ako lam ningje thuro. Lasi non alanglitum kephere ajoine si along along sitame lason mass joining dengbomlo lapen APHLC aphan kevangji election ahut ke nangchohai un-e pu chinilo amatsi alanglitum ke lahai alam non BJP pen sitame propaganda abang vanbomlo, nelitum chechini sitame nelitum APHLC along sitame non kheti keklem apor si nelitum dukhlip chot, nelitum lahai a-mass joining pu abangke nelitum APHLC pen abangke nelitum ining oidun oi ta mo ave, lapen alanglitum keklem kedam along nelitum kopilo ahok ta tinun mo ave. Alanglitum abangke mei meeting si sitame rat kepangrum abangke akaprek kaprek a-constituency pen vanpo lapen BJP ansi mapla pacharvak bomsi alanglitum ke mei meeting ta dobom. Lasi nelitum APHLC pen abangke keche kebi amen ke ingthanvekpo lapen ke trading license ingthanvekpo lapen ke nelitum abangke patta sitame ingthanvekpo. Lasi nelitum ke mo pen thanlo, APHLC atum keklem kedam ke akengkam pu abang badelo, chojeng bajir sitame aphi nangchiruire. Lasi nelitum Congress pen le nelitum jakong ken ponji kali. Nelitum along pensi pini state along president sitame APHLC alongsi nelitum alongsi jakong nangke-enji aphansi alanglitum sitame nangke nelitum aphansi ajat sitame nangchingki nangchethanthu. Lake nelitum le BJP tangho nelitum APHLC atum le Congress along kedunji pu kali. BJP atum ason ra Himanta Biswa Sarma kopima nangpingkhat. Halasi kroidun nangji pu aphan kali. Lasi nelitum APHLC atum ke Central Committee noi, LA Committee noi, CC Committee noi, je Assam pen nang a-leader atum nangpingkhat lingsi kroidun repo pu abangke kali, lake Karbi Anglong arat atum abangke nangmanghu nangne. Nelitum Karbi Anglong akeduk kelak arat aphan kopima nelitum lamchak kachipi, laso ateng alamchak si kepaplengji aphansi nelitum bor-i ponbom. Lasi Karbi Anglong arat aphan sitame neli choningrilo. nanglitum ning thirthip pen nelitum along jakong ansose nangpidunpo pusi kevangjilang MLA abangke ilitum anghoi kechepalongdunji aphansi nelitum ta bor-ilo, laso kebor-i along setame do-an ke Karbi atum setame Karbi pu chole tribal atum an setame choningrilo, alanglitum jakong nangpidunpo pen alanglitum setame Hemprek aphan lapen ke Sixth Schedule implement ji aphan ke alanglitum ta aning hang lapen khei ke kesung kechepajokji aphan ke aning hangrep pusi neli mathadam. Pecharsi atum nang pulo hai non me hai vekji lapen haiji pusi neli hin pulo tangte BJP atum along mass joining along ekdom penang an APHLC atum penang an hajar hajar monit mate pharo pharo monit kachepa-un kita chibin mi pi asonsi thekponlong. Tangte nangli ahin pen hai vekji pu ning kethe dolang ma nangtum? Lake nelitum abangke hai vekji pu abang ning kethe do. Athema APHLC along pen kedam atum an setame non nelitum APHLC along ako kechevangthuji aphansi nelitum along birta nangchipilo. Lapen kedamtang an setame nelitum thekdun longji, nelitum chot kali, lake social media kelang-o atum ke ba langver atum chini. Je BJP atum yansi photo ta chikup lithot lithot, ba mala muffler ta charvak lithot lithot. Pen adhek atum abangke nelitum ke pine do pangkok kok ke nelitum meeting dun pen pine pharo isi hini bak longdunji bon pusi nelitum kedun chot, a-vote abangke nelitum jokji pusi alanglitum rat atum ta keningje. Te ladak pensi theklonglo je nelitum BJP aphan vote jok vekve pusi rat atum ningjepon pen ako haladak mass joining longdunde ako setame. Alangtum muffler charvak dunde, photo charvak dunde ako setame nelitum APHLC aphan nangchethan kang-et ba nelitum aphan birta nangche-ap kang-et si alanglitum kedun. Pen alanglitum lahai keklem kedam along setame nelitum theklongji alanglitum meeting longdunpo, aphi abang nelitum aphan ako birta nangchipithulo. Kopisi BJP atum kechingki chingvai ma, arlo BJP atum lason lason a-policy si kedeng pusetame nelitum aphan ako birta nangpithulo. Lasi ladak pen theklonglo je mass joining along kedun atum an setame aning klarsap pen le kedun kali, pen vote kepiji aphan le alanglitum kedun kali. Lake Himanta along kedun, hadak meeting along kedun atum an setame lake social media along keningje ta ilitum theklonglo. Je meeting nangdunlo pule BJP aphan vote jokpo pu la kali. Nelitum abangke alangtum koson ma rat aphan nangkethokai, ne nangpachobai laso ateng si nelitum ta mo election ke ahut ke nelitum ta hala sorkar an koson ma nangpachobai laso ateng si nelitum ta vote kejok ahut ke pachobaiji, nelitum ke vote pipe pu keningje ta dolo. Thik son thaksi Karbi Anglong arat atum ta non lasonsi charlidunlo, ba Karbi Anglong arat atum non social media din apotsi alanglitum aphan pachorai un-e, alanglitum jong hele mass joining deng setame alanglitum jiman ko-an ma mass joining kedeng, la-an si nelitum APHLC a-vote kenangkekamlo pusi nelitum APHLC pen ke lakha dundetlo. Te pajirsi aphan Congress pen tame alangtum ekdom line ave lake kardaklo. Non abangke nelitum la alliance alam abangke le ma lele lang alam abangke. Lasi kechingki chingvai ta avelang, lasi non amat abangke lake BJP atum si la abangke nelitum aphan bodnam nangkepi, nelitum alliance pu alam chingvai avelang. Ante nelitum la kecheke be a-voter tame nelitum la non kadokave non nelitum pusonsi Congress sorkar atum pen chingki chethan lapu dobomlo, chetonji tame nelitum kecheke be atum amen abangke nelitum ke ingthanvekpo. Nelitum abangke ingthanvekpo. Pen nelitum APHLC atum ke kechipatu apu alam ave pu ma neli pulo ke. Nelitum je ahoi adui alam setame Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma along kedam setame nelitum rat aphan paklanglo. Lapen Gaurav Gogoi along kedam setame nelitum rat aphan paklanglo. Nelitum ladak abangke je komane BJP IT cell atum le hadak photo nangke-endun chonghu puta kalilo. Lake nelitum methang atum si ba party yan si lahai ke party along ke chepaklanglo, ba rat aphan paklanglo. Je nelitum APHLC atum ke keklem kedam chonghu akam ke nelitum ning hanghe. Laso apotsi nelitum abangke social media chatai along setame nelitum kopisi keklem kedam ma setame nelitum ke rat aphan paklangdak pensi pini arni ta klemponbom la non dambomlo. La non ke election tame nelitum ekdom haivekji sat. La abangke nelitum 100% nelitum haipo. Athema ladak abangke nelitum chechini je ko-ansi nelitum non kam keklem pen nelitum angthek chelong ma. La abangke Karbi Anglong arat atum ke manghuhe pen ako non nelitum keklem kedam atumsi chechinilo nelitum ko-ansi nelitum aphan nangke support do ma. Mei meeting along nang setame experience pote ilitum ke dak pen ta longlokji. Meeting nangkedun pen hadak nangkedo nangkethak do nangkechingki nangchethandun pen ta ladak abangke ilitum ke chiniji, vote nangkejokvekji arat atumsi pini meeting nangkedun ma, ma ante ene nangkejoidun ta aphansi nangkedun ma. Lake ilitum klardak pen alanglitum vote jokji ako setame alanglitum a-characteristics pen ta ba kelang pen ta chini. Laso apotsi netum abangke APHLC pen kelang chari ateng pulote netum kevangji election abangke haivekpo. Lapen kedamtang ta netum ke kehai pusi netum chilakhalo. Athema counting te non Duar Bagori along sonson setame, Diring along ta ongdung, ke netum APHLC aphan kekroi atum aphan setame hadak vote pajok lap longledetlo. Lapen Nongtu Dolamara along ta son saklo a-box amatsi hisap se. Lason thakthak si belek belek constituency along setame a-box si panglim dopiklang, kehisap se dopiklang. Lasi pini Team Karbi Anglong atum chechini. Je netum kehai pame kali, netum rem pu abang chechini. Pen MP election setame alangtum kehai bor-i. Lake hisap pame pute alangtum kerem jiang deng anta do ba alangtum rem-etlo pu chechini. Setame alangtum jakong dolang, power dolang. Central along setame, state along setame, council along setame alangtum jakong dolang pusi alanglitum along tangka maha do, laso ajoine si kechepahai thekchotlo pu Karbi Anglong arat atum ongdung atum chini, thekser reser atum. Laso ateng pen analysis damlo pute kevangji MLA abangke netum haipo pen council 2027 election ta me netum ongdung pen netum hai pen council chari longpo pusi ning thedamlo pen rat atum ta aning nangchethedamlo pusi neli rat aphan pachinilo. Choro parpiklo, itum la apor nangkechipidi pen apot asi klardak alamthe alangli pen than pachinilo, lasi alanglitum pen kopipi alam si rat aphan than peklar ma lake nangtum angton pen lang-ik longlo, lasi non kevangji MLA election ta alangli pulo haivekji, lapen anparta me kecheke kebe amen tame alangtum ingthanvekji pusi lapen tame lamthe paklarlo. Lapen anparta me Congress atum along pen align kedo pu alamthe abangke ahok kali pu tame alangli pen than peklarlo, lasi nangtum angton pen lang-iknon, lasi pini abirta abangke lapu-an si kangtoilo, itum bithak me kurvangthu.